Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Bugün Qırımda Rusiyedeki ekinci ergo-oda açıldı. Yarımada qızdıruv mevsimine azır. Qırım köpürniñ demiryol qısmında sınavlar keçirile. Cumhuriyetimizdeki plastik ve polietilen mahsulatını işlep çıqarğan eñ büyük müessisede keçirilgen bir kün. Qırım Ukrainanen demiryol bağını tizmege 100 fayızğa azır. Bu aqta Sergey Aksönov TASS agentligine bergen intervyüsında haber etti. Qırım yolbaşçısı qayd etkenine köre, Ukrainağa alıp barğan demiryollar pek yahşı saqlanılğan ve bütün. Крым готов на 100%. У нас же пути не разобраны. Если будет воля нашего президента, а президент все, что на благо Крыма, поддержит, то, конечно, железнодорожное сообщение будет. Мы за. Сейчас мяч на их стороне. У них на каком-то отрезке разобраны рельсы. Но я только со слов из прессы знаю, я не был там. А у нас все в порядке. Hatırlatamız, Qırım ve Ukraina arasındaki ava ve demiryol naqliyatınıñ qatnav yasağı 2014 senesi dekabr ayında kirsetilgen edi. Qırım köpürini ağırlıqnen sınadılar. Köpürniñ demiryol qısımları boyu yük trenleri keçti. Olarnıñ er biri lokomotiv ve 23 vagondan ibaret. Er bir vagon çaqılnen tolu ve ağırlığı 2 tonnadan ziyadedir. Teşkerüv ketişatında trenler köçe, süratını arttıra, birden ve yavaş-yavaş toqtay ve bir qaç vaqıt turalar. Episi köstergiçlerni diagnostika merkeziniñ mütehassısları qayd ettiler. Первые три проезда у нас осуществляются со скоростью 5-10 км в час. Последующие проезды мы производим с увеличением скорости на 10. Расчетная скорость у нас максимальная должна быть достигнута на 80 км в час. Diagnostika ketişatında mütehassıslar Qırım köpüriniñ tireme svaylarını suvastı pilotsız naqliyatnen teşkerdiler. Tedqiq institutta tarif etkenlerine köre, 17 aylıq iş devamında iç bir deformatsiya tapılmadı ve leyhanıñ garantiyası 100 yılğa olğanı aytıp keçildi. Yelena Romanovskaya Vezirler Şurasında reisniñ yañı muavini olaraq seçildi. Bu vazifeni o cumhuriyetimizniñ emek ve içtimaiy qoruv veziri vazifesinen birleştirecek. Böyle qararğa Qırım Devlet Şurasınıñ mebusları keldiler. Tvoye pravitelstvo adlı leyhada Romanovskaya iştirak etmeycek, çünki o birleştirilgen vazifege seçildi. Aynı böyle vazifeni cumhuriyetimizniñ köy hocalıq yolbaşçısı Andrey Rümşin da eda etecek. Devlet Şurasınıñ mebusları keçirgen toplaşuvnıñ soñunda vezir yarımada yolbaşçısına teşekkürler bildirdi ve Vezirler Şurasınıñ reis muavini vazifesinde böyle qoltutuv oña ciddiy yardım kösterecegini bildirdi. Qırımda qışqa azırlar. Mesken-kommunal vezirliginde haber etkenlerine köre, şimdiki vaqıtta qızdıruv mevsimi tolu şekilde endi yarımadanıñ sekiz munitsipal idaresinde başlandı. Qalğan munitsipalitetlerde qızdıruv mevsimine azırlıqnı ayrı alda Aqmescitte Mesken-kommunal vezirliginen beraberlikte Qırımnıñ vitse-premyeri Yuliya Jukova qıymet kesti. Bu aqta bizim levhamızda. Одна котельная работает практически на такой вот, на летний период. Kommunal hızmetleriniñ qızdıruv mevsimine azır olğanlarınıñ teşkerüvleri Qırımnıñ vitse-premyer veziri Yuliya Jukova Aqmescit Kiyev rayonındaki kotelnâdan başlandı. Следующий этап мы уже начинаем менять полностью с автоматикой безопасности, регулирование, уже переходим на следующий уровень. Bu kotelnâ bala bağçalarını, mektep ve çoq kvartiralı evlerni sıcaqnen temin ete. Küz-qış mevsim ögünde mında donatma yañılandı, bunda qararnen 10 milliondan ruble masraf etildi. Здесь были произведены ремонты, были заменены частично запорная арматура, были поменены манометры. Вот. На первом котле была произведена замена автоматики, то бишь сейчас больше входит в жизнь электроника. Bu yıldan kotelnâ avtomat idare etüvge keçti. Bu al sıcaqnı iqtisat etmege ve masraflarnı eksiltmege imkân berecek. Kotelnâda yañı nasos sisteması da yerleştirildi. Apparat toqtamazdan sıcaq yetkizilüvini temin ete. Bir qaç kotel Lermontov, Kuybışev, Belokuna ve Kovılnâ soqağını temin ete. Bu umumen 100-den ziyade bina. По распоряжению главы Республики Крым в связи с тем, что температурная отметка у нас опускалась уже ниже 8, было принято решение на подачу теплоносителя на объекты здравоохранения. на школы, на детские сады. И в настоящее время эти объекты у нас протапливаются. Teşkerüv ketişatında evlerniñ içinde çekilgen sıcaqlarnıñ ağlarınıñ keyfiyetine de qıymet kesildi. Телефоны аварийной службы работают? Вот телефон. Лифт не ломается? Нет, нормально? Соседний ломался. Prospekt Pobedanıñ 108 kvartiralı evniñ sakinleri kimerde sıcaqlarnıñ kommunikatsiyalar yaramay çalışqanına şikâyet ete ediler, amma anda ev tek 2015-nci senesi quruldı. Проведена промывка и опрессовка систем отопления во всех корпусах этого дома. Восстановлена теплоизоляция, поверены манометры и выполнен весь тот необходимый комплекс регламентных работ для того, чтобы жители этого дома были с качественными услугами отопления. Mesken kommunal hocalıq vizirliginde haber etkenlerine köre, qızdıruv mevsimi tolu şekilde endi yarımadamıznıñ sekizinci munitsipal idaresinde başlandı. Aqmescitte şimdi sıcaq ava qayttı, amma yerli kommunalşçikler kelecek suvuqlarğa azırlar. Muhammed Zekiryayev, Ruslan Minayev, Rafali Vahidov, Millet içün. Qırımda elektroenergiya köstergiçleri teslim etilüviniñ müddetleri deñişti. Endi malümat ağımdaki aynıñ tek 25-inece qabul etilecek. Bu künden soñ berilgen malümat tek kelecek ayda qullanılacaq. Tölev qullanılğan kölem boyunca esaplanacaq, evelki kibi aynıñ soñki künleri içün degil. Eger şçötçikten malümat üç ay ve bundan ziyade vaqıt berilmese, tölev normativleri boyunca esaplanacaq. Это будет намного проще потребителям. Если раньше было с 1 по 1 число, и нужно было успеть рассчитать потребителя, предоставить ему счета, и не всегда потребитель давал на первое число. Он давал на 25 на 26 было такое у Крымэнерго понятие доначисления. То есть с 25 по 1 числа средним расчетным методом происходило доначисление, и люди не согласны были с этим. Думаю, в данный момент это будет потребителям удобней. Malümatnı teslim etmek içün bir qaç usul bar. Bu rayon energosbıt bölüginde şahsiy kabinet ve acele bağ telefon nomeraları vastasınen. Siz olarnı ekranlarıñızda köresiz. 35 yaşlı doğma Özbekistanlı er kişi ekstremistik faaliyetke çağıruvlarda qabaatlı dep tanıldı. Qanunsız areketlerge Aqyar regionınıñ Yañı Şüli köyünde Federal havfsızlıq hızmetiniñ hadimleri yol bermediler. Doğma Özbekistanlı radikal islamizm teşkilâtınıñ lideri olıp, Aqyarnıñ bir de bir diniy müessisesinde yasaq etilgen edebiyatnen dersler keçire edi. Qapalı dersler devamında o ideologik taraftan işanğan insanlarnı ekstremistik areketlerge celp ete edi. Tintüv devamında qabaatlanğanlardan yasaq etilgen edebiyat çekip alındı. Bundan da ğayrı o bütün qabaatını boynuna aldı ve Ukrainada yaşağan fundamentalistik teolog Abu Yahya Qırımlınen alâqası olğanı aqta haber etti. Mahkeme onı qabaatlı dep tanıdı ve 100 biñ rublelik para cezasını tayinledi. Krımplast idaresi 70 yaşını toldurdı. Plastik ve polietilen mahsulatı boyunca eñ büyük müessise öz yubileyini qayd etti. Er şey köz saqatları artelinden başlandı. Şimdi ise bu miqyaslı sanayı. Müessise yarımadamızda turmuş eşyalarınıñ yapıluvı boyunca liderdir. Tafsilâtlarnı mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Çamaşır içün qısmaç. İlk körünişte bu adiy şey, lâkin turmuşta pek kereklidir. Krımplast idaresiniñ hadimi Zera Kiraciyeva künde biñlerce qısmaç cıya. Поставила. Потом соединила две колодочки. Потом вот этой ручкой, рукояткой растянула пружинку, вставила сюда вот колодочки эти и вытащила. Все. И зачистила. Вот, чтобы ножки были чистенькие. Böyle plastmass qısmaçları ve daa biñlerce plastik ve polietilen mahsulatınıñ nümüneleri Aqmescitte mahsus şirkette yapıla. Müessisede çoqusı çalışqanlar kör ve zayıf körgenlerdir. Zera hanım olardan birisi. O köz saqatı mında 30 yıldan berli çalışa. Главное, что мы здесь все собираемся, общаемся. Ну и заодно и зарабатываем. Anna Grigoriyeva 72 yaşında o istisal veteranı yarım asırdan berli Krımplast idaresinde çalışa. Mında mektepni bitirgen soñ keldi ve o vaqıttan berli çalışa. Сюда я когда пришла, у нас был трубчатый предохранитель. Вот та работа мне нравилась. Но это мы просто упаковываем как бы. А то вот я работала на клепке, на сверловке, на токарном станке. Ну, я фибру там точила немного. На точечной сварке работала, на гибке. Krımplast şirketiniñ tarihı zengin. Onıñ 49-ncı senesi cenkte kör qalğanlar içün mahsus saqatlarnıñ emek ve içtimaiy reabilitatsiyası maqsadınen açtılar. Er şey urba fırçılardan başlanğan edi, bugün ise bu polietilen, elektrik mahsulat ve halq istimal etken mallarnıñ eñ büyük istisalcısı. Мы создаем рабочие места для инвалидов, для того, чтобы они чувствовали себя здесь как дома, чтобы трудовая реабилитация и социальная реабилитация – это действительно очень важная вещь. Да. Здесь действительно коллектив, и люди чувствуют себя равными, и жизнь для них действительно становится лучше, когда они могут работать. Bugün Krımplast Rusiyede zayıf körgen saqatlar içün plastik ve polietilen mahsulatnı istisal etken yekâne işhanedir. İşhanede er yıl donatmalar yañılıştırıla, o paalı ve zemaneviy. Keçenleri devlet programması boyunca eki tertibat alındı. Мы сейчас находимся в цеху экструзии, там, где наматывается рукавная пленка, которая в дальнейшем будет порезана на пакеты. Вот. На своем производстве мы используем минеральные добавки, вот, которые позволяют пакету разрушаться в 3 раза быстрее, вот, чем те же самые пакеты без этих добавок. Şimdiki vaqıtta mahsulat tek yarımadamızda satıla, şirketniñ reberligi büyük ticariy ağlarnı celp etmege ve Qırım sıñırlarından çıqmağa niyet eteler. Ayşe Şulakova, Eldar Zaitov, Millet içün. İnsult hastalığından soñ reabilitatsiya keçmek içün Rusiyedeki ekinci ergooda Qırımda açıldı. Zemaneviy donatmalı oda yedinci şeer hastahanesinde yerleştirildi. Buña Orbi adlı Bütünrusiye fondu qol tuttı. Çoq beklenilgen vaqianı insult hastalığına qarşı küreş kününe bağışladılar. Tafsilâtlar ile Sultaniye Setakayeva. Показывает, что происходит. Время, скорость. Yedinci şeer hastahanesiniñ trenajör zalında donatmalar tolu şekilde yañılandı. Bu zemaneviy robot yardımcıları insult keçirgen insanlarğa areket funktsiyalarını ğayrıdan tiklemege yardım eteler. Mihail Koval endi bir afta devamında mında ayaqlarını ve qollarını idman ete. С охотой, с удовольствием иду на эти, на эти инструменты и заниматься хорошо. И нога восстанавливается, и рука, и совершенно другая жизнь. Muvazenetni tutmağa tıbbiy gadjetler yardım ete. Hasta sallanğan platformağa tura, onıñ yanında ekran yerleşe. İnsannıñ bedeni kompyuter mışkası kibi bir taraftan başqa tarafqa sallanıp, ekranda yürsetile. Используя собственный вес, координацию, используется иллюстрация. То есть в данном случае у нас нарисован цветочек, пациент должен стоять ровно на платформе и ровно курсор должен указывать на цветочек. Тем самым мы проверяем стабилизацию человека на одном месте, насколько устойчив он к изменениям. Trenajör-vertikalizator ise insan esini coyğan vaqıtta da yürüş protsessini imitatsiyasını yarata. Вертикализатор поднимает пациента, тем самым идут пассивно-активные движения на ноги, на стопы, и тем самым человек может пребывать на вертикализаторе с экспозицией полтора-два часа. Bu ise ergooda. Mında hastalar insulttan soñ reabilitatsiya keçeler. O üç qısımdan ibaret: aşhane, icadiy ve sanitar zonaları. Mahsus odada olar ğayrıdan dolaplarnı açmağa, masa ögüne oturmağa, savutlarnı yuvmağa ve tişlerini temizlemege ögreneler. Вся эта эргокомната дает возможность пациенту вернуться домой уже полностью адаптированному ко всем повседневным бытовым навыкам нужным. Hastahanede yatqan Valentina icadiy zonada birden elleriniñ motorikasını inkişaf ete ve öz sevimli işinen oğraşa, öre. Адаптируем пациентку не потерять навык вязания. Видите, учитывая, левая рука не такая ловкая, как правая, но пациентка при этом ловко пытается справиться Пытаюсь, с этим, именно и пытаюсь. уже у нее неплохо получается. Bu Rusiyedeki ekinci ergoodadır. Onı abadanlaştırmağa Orbi adlı Bütünrusiye fondu yardım etti. Наша комната была вторая после Москвы, которая открывается в Российской Федерации, и где уже начали на протяжении нескольких месяцев мы реабилитировать потихонечку этих больных. Мы показываем родственникам, как оборудовать место, где будут дальше жить пациенты дома. Мы показываем самим пациентам, какими приспособлениями можно пользоваться. Qırımda bir yıl devamında 7000ge yaqın insan insult keçire. Ekimlerniñ esas vazifesi hastalarnıñ turmuşı ve içtimaiy alışqanlıqlarını ğayrıdan tiklemek ve tolu yaşayışqa qaytarmaqtır. Предусмотрено дооснащение и оснащение, переоснащение этих первичных сосудистых отделений или и регионального сосудистого центра. В 2019 году закуплено и сейчас в торгах до сих пор поставляется более 55 единиц оборудования. Одним из единиц этого оборудования, которое непосредственно было поставлено в седьмую городскую больницу, в первично-сосудистое отделение, вы сегодня увидели, это реабилитационное оборудование. Rusiyede bu seneniñ soñunace böyle daa on ergo-oda açmağa planlaştıralar. Sultaniye Stakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit-Aluşta trassasında trolleybusqa bağışlanğan abide yañılandı. Bu Qırımnıñ eñ müim timsallerinden biridir, çünki Avropanıñ eñ uzun trolleybus yolu yarımadamızda yerleşe. Bu 90 kilometrge yaqın mesafe. Restavratsiyanı Krımtrolleybus idaresiniñ hadimleri keçirdiler. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Yarımadanıñ eñ eski cemaat naqliyatı Anğara boğazı rayonında yerleştirmege azırlana. Krımtrolleybus idaresiniñ 60 yıllığı sebebinden onıñ hadimleri abideni yañılaştırdılar. Mahsus demir konstruktsiyalar yardımınen trolleybusnı postament üstüne yerleştireler. Bu maşna 40 yıl devamında yigirmiden ziyade million yolcunı taşıdı. 1972 sene çıqarılğan Şkoda trolleybusına abide 2012 senesi yerleştirildi. Bu Aqmescit, Aluşta, Yalta trassasında 250 millionıncı yolcu taşıluvı şerefine yapıldı. В Крыму находится самая длинная горная трасса троллейбусная, это Симферополь. Ялта, 86 километров получается, как бы. Ну и вот символ этой трассы, она была открыта в 59 году. Atta şimdi veteran trolleybus pek rağbetli. Turistler monument yanında sıq alda toqtatıp, hatıra fotolar çekeler. Bunıñ içün abideni bütün bir brigada restavratsiya etti. Мы все делали своими силами, своими бригадами. Мастеров работала, ну, довольно большая команда. Это были и маляра, и сварщики, и рекламщики наши. То есть Yañılanğan abide eki-üç yıl tura bilecek. Dekabrniñ soñunace müessise 100 avtobus ve 30 trolleybus satın almağa planlaştıra. Ayşe Şulakova, Diana Bekmambetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Aqmescitniñ bala parkında Polâna skazok adlı qısımnı rekonstruktsiya etip başladılar. Bu territoriyada Puşkin eserlerinden alınğan qaramanlarnıñ büyük eykelleri yerleşe. Bunen beraber bütün park da abadanlaştırıla, yañı terekler, çiçekler saçıla ve qaldırım plitkası deñiştirile. Bu işler aqqında mühbirimiz Naciye İsayeva tarif ete. Restavrator-ressam Yevgeniy Saharov Batır ve onıñ atı eykellerini tegizley. Böyle etip o olarnı yapıştıruvğa azırlay. Sınıq elementlerni ğayrıdan tiklemek içün karkas endi pekitildi. Armatura почти сгнила, цемент разрушился, ну, бетон. Поэтому там наваривали каркас, чтобы усилить. И дети, когда лазят, они расшатали. И когда зимой туда вода попадает, замерзает, все это разрушается. Поэтому все усилили, замазали. Вот я сейчас буду делать. Вот эта рука короткая. Ее надо э, или туда утопить, или сюда выдвинуть. Ну, вот Здесь я сейчас... осталась рука, вы сказали, и грива, да? Грива, хвост, ну и там но, ноги, да. Самое основное уже сделано, да, в принципе? Ну, самое, самые большие объемы уже сделаны. Restavratsiya çoq vaqıt ala, usta tsementnen çalışa, o ise çoq vaqıt quruy. Onıñ içün bir eykelni yekünlenmezden Yevgeniy Saharov başqasına keçe. Parkta territoriyanıñ yeşilmesinden de oğraşalar. Oktâbrniñ on doquzına bu yerde Aileviy terek adlı aktsiya keçirildi. Raatlıq bağçasınıñ üç bölüginde metsenatlar platan, kestane, yüke fidanlarını oturttılar. Не так давно мы произвели большую акцию «Посади семейное дерево». В нем участвовало более 20 семей. И вы знаете, это был не предел. На самом деле желающих поучаствовать в таком вот благородном деле гораздо больше. И это вот восхищает, что жители Симферополя неравнодушны к нашему зеленому фонду. И они его готовы поддерживать, обновлять, улучшать. И, я же говорю, желающих было значительно больше. Но, к сожалению, парк у нас не резиновый, его не растянешь. Поэтому мы выбрали исключительно то количество семей, которое позволяет высадить именно то количество деревьев. Hadimler Bogatır Tavrida adlı emenniñ fidanlarını da oturttılar. Bu sene meşur tabiat abidesi 850 yıllığını qayd etti. Birazdan soñ onıñ fidanları Aqmescitniñ şeer parklarında da saçılacaq. Yazda merkeziy alleyada qaldırım deñiştirildi. Bu baş kirişten Polâna skazok adlı yaylâğace olğan qısım. Umumen işler içün 200 yaqın kvadrat metr plitka satın alındı. Demirden dögülgen eykeller alleyasında tehnoparknıñ boyalanması da yekünlendi. Mında altı figura yañıcasına parılday. Bu retro-araba, qoşu avtomobili, ayaqmaşna, Vali robotı, tikuçar ve Çerepanovlar parovozı. Этим летом буквально наш кузнец, он же руководитель единственной в Симферополе бесплатной детской кузнечной школы, который создавал все это, он взялся за кисточку, за краски и обновил все. Вот наш Форд, модель очень интересная, одна, одна из самых первых. Здесь дети могут почувствовать себя настоящим водителем, баранку покрутить, вроде бы поехать, да, там звук какой-то услышать, скрежет и прочее, прочее. Вот наши раз, два, три фигуры были обновлены. А эта фигура, которая создавалась не так давно, она, в общем-то, стояла таким каркасом длительное время. Это паровоз Черепановых. Такая наша детская немножечко модель. Вот. Поиск деталей, процесс э, сложный. Но нам помогла Крымская железная дорога. Она нас просто выручила, потому что они предоставили нам из своего э, локомотивного депо э, потрясающие абсолютно агрегаты. И теперь вот наш паровоз готов к открытию. Bala parkı, bu Qırım paytahtınıñ diqqatqa lâyıq yeridir. Er raatlıq künleri mında çeşit spartakiada, konkurs ve eglence programmaları keçirile. Bu cumaertesi kününe saat birde yañılanğan tehnoparknıñ açıluvına teatral temaşa planlaştırıla. Mında em imtiyaz künleri bar, noyabr ayından başlap aynıñ er ekinci cuma aqşamı çoq balalı qoranta azaları attraktsionlarnı, akvariumnı ve ayvanat köşesini bedava ziyaret ete bileler. Biletler ayvanat köşesiniñ kassasında berile, bunıñ içün pasport ve imtiyaz kategoriyanı tasdıqlağan vesiqalar kösterilmek kerek. Ayşe Şulakova, Naciye İsayeva, Eldar Zaitov, Millet içün. Bugün İsmail Gasprinskiy adına kitaphanesinde belli qırımtatar yazıcısı, şair, satirik ve jurnalist Ableziz Veliyev 80 yıllığını qayd etti. Ablez ağa bizim kitaphanemizniñ eñ büyük, eñ ürmetli ve eñ sevgili bir dostudır. Kederli künlerde, quvançlı künlerde Ablez ağa bizim yanımızda. Er bir çıqqan kitabı, er bir çıqqan kitabını, taqdimnamesini bizim kitaphaneye keçirdi. Elbette, ümüt etemiz, ileride de Ablez ağa bundan da bütün rafta turğan onıñ kitaplarınıñ yanına daa çoq-çoq kitaplar qoşulacaq, çünki böyle bir tınmağan, böyle bir pek çalışqan insan. Men bilesem, biz olarnıñ da taqdimnamesini bizim kitaphanemizde keçirip, bizim oqucımıznı quvandırarıq. 80 yıllıq ömüri devamında Ableziz Veliyev 250-den ziyade yır ve şiir yazdı. 20 yıldan ziyade ömürini Lenin bayrağı gazetasındaki işke bağışladı. Yubilâr satirik ikâyelerniñ ustası sayıla. O, balalar içün kitaplar yaza ve rus tilinden qırımtatar tiline tercime ete. Optimizma, tvorçeskogo dolgoletiya, koneçno je, zdorovya, spokойstviya v duşe, v prirode, ştobu takaya tyoplaya osen, kak segodnâ, byla u nego i za oknami, i v duşe. Bugün kitaphanede eki saylama eserler cıyıntığını ve Balalar dünyası adlı kitabını taqdim ettiler. Ablâziz Veliyev Qırımtatar yazıcılar birliginiñ azası ola. O, İsmail Gasprinskiy adını taşığan mediamerkez çıqarğan neşirlerniñ muarriri. Это огромный труд, который Ablâziz ağa внес, но я хочу ему еще сказать спасибо за то, что он человек с большой буквы, потому что кроме того, что он оставляет и оставил на такой огромный вклад, он еще и человека красит его поступки, его дела, его деятельность и, самое главное, его отношение к другим людям. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.